Hai, sakantinan attamnam rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Angni bimungkon Sengran S Sangma ong·a, na·simang nienga Sengran Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ong·gen. Na·simang thumbnail-o nikenggen. Vestige-o gital join ka·giparangna nigipako. Nigimina nige ong·gen, na·simang jerangan Vestige-o join ka·jok, na·simang na·simangni join ka·oni jasa ong·na skang chorus-ko ka·bone. Chorus-ko ka·bo. Na·simang join ka·oni dikin join ka·e donaiode, na·simangni bimungde remove ong·aigen, ID-ba remove ong·aigen. Ja·manode chorus ka·na man·ja, angba join ka·jokming, mai dakjokming ine agana nangjana gita na·simang na·simangni join ka·oni jasa gapna skang chorus ka·bo. Vestige-de indake ong·a, dokankosa na·a change ka·ebo. Jeko na·a bajalniko jakkalengachim, bajalniko jakkalgipako jakkalgija, Vestige-niko jakkalskabo. Unode nang·na gongsa ong·gni ong·katgen. Indiba na·a Vestige-o join ka·eba, bajalnikon ra·e ari ong·ode, Vestige-niko ra·ja ong·ode, mamung na·a namgni dongja Vestige-o join ka·e. Uni gimin na·a Vestige-o join ka·jok ong·ode, dokankosa change ka·aibojok. Na·a jeko bajalniko ra·enga da·o anti rikitmo, sabon ai, Colgate ai, to ai, nongani to, cha·ani to, aro uni baksa bostu natani, aro uni baksa cha bijak dakgiparangko regular an·ching maiba bajalniko anti rikit ra·engamo. Da·ode uko anti rikit ra·ani pal na·a Vestige-niko anti rikitba ra·skaibo, jegita 1000-ni ong·oba, 100-ni ong·oba, ian dakesa. Mitamrang, mijarang agangipako anga knaenga, Vestige join ka·emina, chorus ka·gija ID card ra·angjok, ja·manode maiba, mai nakena bimung remove ong·jokode nang·ni mai dake ID choligenmo. Uni gimin bimung remove ong·na skang chorus-kode ka·bo, dokankosa change ka·ebo, jagimikko na·a, mitamrang agana onti ontiba chorus ka·na man·ama ine. Oe onti ontiba man·a, na·a bajalniko je dake ka·enga uan apsan. Oe, indiba jagimikko na·a gongsa ong·gni man·a ong·ode, na·a jagimikkode bang·gitelbo. Maida bang·gitaigen, dokanko change ka·a ong·ode. An·ching anga example-ni anga iken angade Sombal bajalko cha·engamo. Angade Ampati ba Betasingni. Betasingde Sombal bajalko cha·a. Jasao Sombal changbri donga. Sombal changsagipao changsa, aro Sombal changsagipao, aro Sombal changsagipao, aro Sombal changsagipao. Indake Betasingniko chade chorus ka·a. Indake mina Betasingni chorus ka·ani pal, mingsa minggni ka·ani pal. Jeko nokdang nanga Vestige office-niko re·angimina ka·eskabo. Ian dake dake. Dake jagimikko dokanko change ka·a ong·ode, anti rikit dokanko change ka·a ong·ode, na·a gongsa ong·gni man·skaigen. Vestige-nide indake ong·a. Komigipa 100 napa ong·ode man·aia. Na·a ia jagimikko katani kata June jamo. Ia June ja jagimikko na·a bang·kale chorus ka·rikjok. July-ni 10 tariko nang·na bonus napgen. Komigipa 100 napa ong·ode man·aigen. Komigipa 100 ba 200, 300, 400, 500, 600, 700, 900, 1000 napgen. Iade nang·ni bilni krimo. Na·an bang·kale daka ong·ode bang·kalen ong·angen, indiba na·an arata ong·ode nang·ni man·gniba komigen. Ian dikisa. Na·a anga tale aganatenga. Jerangan Vestige-o join ka·jok, join ka·mamange donabe, na·simang dokanko change ka·bo. Dokanko change ka·na na·simang tangka dongkuja ong·ode maina double double joining ka·na nangjana gita, join ka·oni seng·gnang na·song chorus ka·ebojok. Maina inoba bimung remove ong·jokode man·dikpilgen. Iakosa anga talariatenga, sakantikon mitela. Je manden Vestige-o register ka·a, ia angni channel-ko, Sengran Sangma channel-ko na·simang subscribe ka·e bell icon-ko sikjete dontelbo. Anga je dake Vestige-o update ong·a, ukode na·simang talatetengamo. Sakantikon mitela.